Hallelujah. Deuteronomy 8 verse 18. E talk say, "Una must remember the Oga una God, because na him dey give people the power to make money. If una obey am, the covenant wey e make with una grand grandpapa, e go make am happen for una life." Daddy God, thank you for today. I no carry am play. I acknowledge you as the source of every wealth wey dey this life. Daddy, today empower my business with the divine ability, the divine sense wey I go fit create value and establish your covenant through the work of my hand. Bless my work, multiply every every wey I dey do with better better harvest, so that I go be a blessing to people wey dey around me and to your name. In Jesus' name I don carry pray. Amen.